15-minə fəsıl. Çı kef karde dəsturon həxədə. Kəsi bıpiyo nə ayğə vaxti, nə məstə vaxti diəy befasilə səbəso məbe. Səbin bəy ki, tıku rəd bə ha nutfədə qılə şəxsi, qılə bəji tum heste. Şayət səbəso bənin bıboş, sərxoşə vaxti məkə, ziyonədə bəbeş. Çok bəbe ki, bo məst xumar bə vaxti bıhaştımi. Kəynə bə sədəşe, jiyədə şedəmənə. Im çı həyvonon xosiyəte. Əv həyvone ki, ıştə kom vırə çəvon vaxti nıbəzne. Odəmi de həyvoni arədə bəpe fərq bıbu ya ne? Voteyim əve ki, vey səbəsoəti karde ziyonış bəbe. Har çi de ıştəvo bıkə, de zu ne. Əmmo lap meyle bıbuən əmoni ruje, ıştəni tovıstoni qamiko, iyən zımıstoni sardiko çəş kə. Bı fəslonədə ziyonış vey bəbe, məxsusən bo piyəmerdon. Im koyro fəslon çoki ən munosibi əve. Çunboçi əvədə həvo mılayim bedə, hoş-vəşə vey bedə, aləm reçin bedə, odəmi xısmət omedə. Im yolə aləm jıqo beədə, çəmə andomon bənə qədə aləmi xəyləki miloyim bedə. Andomədə bıə vəsəon arədə mıvozinət bə əməl omedə, dəməronədə xun qıledə. Odəmədə bo səbəso be meyl ziyod bedə. Im çı təbiə jıqo bə əməl omero ziyonışən nibəbe. Ha, çanə yodıko ome əyən bıvotım ki, nə tovıstonədə, nə zımıstonədə ıştəku xun mədə ıstənəy. Ehanə, osə bıkuş ki, andomədə xun ziyode, əy de hard-həşi bə səhmon dənə. Har mivə çəy fəslədə bəhə. Tovıstonədə iyən zımıstonədə bə zənənon kam meyl bıkə. Çımi həxədə kırt qəp jəme, bo dıroz karde əjoşən ni.